Новый годдалди къизилвар авайди я. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Инлай фидайди Махачкъаладиз. Ана мад сеферда медицинский комиссия куьн хъжеда гьана. Ана ахпа куь командадихъ, ада вуч иниз, гьи командадиз физва. Вуч, гьи командадиз акъатнатӀа. Вуч сразу гьа юкъуз, акат юкъуз фин, вуч пуд йикъалай фин. Эгер куьн амукьиз хьайитӀа, кӀвалериз ахъайдайди куьне куьне фикирар абур ийимир гьана амукьдани кӀелна. Заз сифтени са лугьуз кӀанзава, куьн гьиниз фейитӀани, гьи региондиз акъатайтӀани, кьегьалвилелди служитни кӀанда. Сагъ-саламатдаказ къведайвал, нормальныйдаказ. Садрани никӀяй алаймир, куьн ина фидайла, куь мукьва-кьилияр, диде-бубаяр, вири квез переживать хьайиди. Куьн иниз са йисалай чна куьн гуьзлемишзавайди иналди. ГьакӀни рикӀел алатмир, зенгериз, диде-бубайриз, гьамиша гьикӀ ава, вуч ятӀа, гьиниз. Ну, герек авачир чкайра кьил тумир, чизва, армия, детский садик туш, гьакӀни куь кьил квел хьана кӀанда, кьегьалрикай служитна сагъ-саламатдиз хкведайвал. Куьн инал армиядин герек рекье тун патал чи администрациядин представителарни атанва, гьакӀни заз и Тельман Сайфудиновичаз гаф гуз кӀанзава. Гьуьрметлу призывникар, квез са тӀимил вахтунлай тахьай Россиядин армиядин аскерар жеда. Квез гьа и мубарак авуртӀани жеда дишегьли жеда. Куьн гьана квелай зависит я, куьн гьихьтин, куьне къенлай кьулухъ гьикӀ тухудатӀа куьн, квез куь диде-бубайри, кӀвале авайбуру лагьанвай я, гьикӀ тухудатӀа. Чун администрацияда ава, чаз чир хквезва чарар, са бязи чибур гзафни-гзаф хъсан служитна, гьабурун диде-бубайриз чухсагъул лугьуз, гьабуру гьахьтин достойно хва воспитать авуна, къе ихьтин, гьадакай ихьтин кас хьана лагьана чухсагъул чарар хквезва чаз. Авазва са кӀвачер, чи бегьем тухуз чин тийизвай воспитание авачир, средадай акъатнавайбур я лугьуз. Гьахьтин абур чаз чизва, квекай тежедайди. Вуч ятӀа, куьне фена чи куь хиве авай буржи кьилиз акъудна, гьахьтин йисан къене служитна хтана, куь диде-бубайриз, куь кӀвалериз, гьахьтин кар хьуй, квез хъсан рехъ хьуй. Исаев.